Mur. Ri mnandi make raf. Uthi kuthenga raf? Foni ndithenga njengophuma eshop foni izolo. Angophuma imoto foni. Andibheki town. Ndithi xa ndiphakamisa intloko mfoni, heyi, kuthi gqiyeza kakazi mhlophe phaa. Gqoma heyi kusekwenzeka ino foni. Ndithi xa ndiqhwanyaza mntanam sendisebhedini esibhedlele mfoni. Njengokubeka inyawo endleleni. Boom! Utsho town. Foni ndothuke mna foni. Phuma esibhedlele futhi gqibe sebendinika imali foni. Le nto uba kuyenzeke ntoni foni. Bandinika imali andayithatha ndamka tata behleli ndiyidinga kakade le mali foni. Ndamka tata. The iphiwe le mali. Sothenga impahla phaa emall. Siyandibona mdaka mos. Sisebenzisa imali yethu. Imali yethu. Imali yethu mos. Sekuleyithi ngofoni. Sebenzise yonke imali thenga umtshayo foni. Tshintshe ndathenga ichecklist. Lo mntu lo libele kuthenga umshaka kodwa inxibe ele shoes. Ah man tata man need to upgrade man. Yes. Thengathi azibala nawe kule mali. Silibala kaloku uba ndim ogiliswa imoto phaa phulukuduku le yolala le. Phaa phesheya. Ake joki. Caba la wakhe.